Sana nih, wah. Ya, beres nih dah. Ayo, ayo. Ayo dulu, maling lo. Lapor Pak RT. Nih, baru saya kerja sehari ya. Udah ngeliat maling. Bagus kan kerjaan saya? Bagus mata lu, bagus. Lu nggak tahu ini siapa? Lah ora. Buset dah. Ini bos pengembang. Bos pengembang. Nah, iya. Head dah. Bagus udah pecat sama dia lu. Belum tahu kan lu? Belum tahu lu. Belum RT tuh. Siapa sih itu ya? Main jewer-jewer saya aja di sono. Saya ora tahu ini pengembang. Habis mukanya begitu banget, nggak yakinin. Eh, dah. Ya. Ya, dah, Jangan apa ya? urusan rumah, ya. Ya, Dah, jangan di pecat rumah dulu ya. ya. Udah, ntar urusan di rumah ya dah. Lah, jangan kasih tahu Baba. Bapak lu kudu tahu. Eh, jangan apa? Lu bos ini. Buset dah. Ya. Mukanya gitu, Bang.